Raja Dayud no Isor tma sa, nung le jurdo ni brouh, tainglai grao brouh, bini mthui no nung baihkhouh ri nai brouh ongba khe ye, nung le violent ni brouh hing se ha, violent hing ye na khe. Abo ni brouh ongba khe aini nouh wo ni baoh panda wo khe aini mmung wo khe nouh khe nung ma tang ya. Nini bsala Solomon ano ang tang ri nai hing ye Isor sa ou. David aphuh sa ou, Isor ni baoh panda nouh tang ni hing ye bo jaboti ati abo thu mi la ska de. Abo thu bsa ye tong pho Isor bai bare kau sa ou bo no. Abo dei khe khe ye, Raja Dayud ni sahka wo Isor bini nouh tang ni mchu ya. Bsala Solomon ni jug wo se Solomon temple hing ye bo Jerusalem wo Isor tang ri ou. Abo dei khe ye ongba khe tini girza nouh pho, tangchu pho ma tang ya ongnai Bible wo bo tong. Abo dei khe purthimbi yo bo Mizoram wo pho ongtho, je thing yo pho ongtho. Dhon sompoti tongmo, abo dei khe ye, bodei khe tang tongnai brao baisuh mai ya. Mai ya khe tini yo Isor jor bai di, bo themo le, bodei khe ye ong ye thanng ou. Tini rangkha poicha kroi pho ong ra thou, tong pho ong ra thou, Isor jor bai di. Khonde ri phuh le, uro ni ba uro sisa thepha, uro ni ba uro sisa thepha khe se, khrop khe se, groi nangmo khe se, Isor samung tang thanng ou. Are ba khe takhu rao mkhu rao tini Isor samung tangmo le, chini mnu ni nang phi. Tai phuh wo, chini houhgra keha, Isor ni kau pore mo chung nuh ou. Akhe abo ni skang wo pho se Israel bsa rao haphai kangla wo tong phuh somoi yo Isor bai mnusu malai manaima ni khe ye tangbung sung di hing ye, o tangbung ni nouh, nrao bai ang malai manaima ni khe ye, o Mousi, tangbung ni nouh nung banang ra di hing ye Isor bai thao yag. Abo tangbung ni nouh wo se Isor bai Mousi a kau salai ye, Isor ongnai Israel bsa rao tongnai chánai jaboti choungrimo manoi kauthai no, abo tangbung nouh wo Mousi a no Isor sakhnari ou. Abo khe sakhnari ye, tei pho pore thanngmo dei, Israel bsa rao o haphai kangla wo ba nouhkhla wo tangbung sung tongpai jamba. Tongpai ya sing khe Isor bai thanng Mousi, abo nrao tangbung sung ye tongmo ni zaga ni phathar re wo khe ye, tangbung ang bai nung malai nai khe nung tang di, are Isor bai hing ou. Abo tang ha sing khe brekhe ong nai, nung aboro wo phai ye, nrao ni brouh rao ni, Israel rao ni pap joto suh aini sahka wo tang deramo no borsi boi khe ye sumai nai bai khoma khe mai nai khe ye, abo tangbung no nung phai di. Are hing ye Isor bai khe ye Mousi ano hing ou. Abo dei khe ye, Mousi tangbung tangpai, bo sungpai ha sing khe, Mousi ongnai abo tangbung nouh wo thanng nai khe ye, thanng ye doklama ha sing nai phuh wo, abo Israel bsa rao se brao janja ni tangbung wo duar wo se bahcha ma tong ou. Tla rao na. Abo brao ni janja ni nouh ni tangbung ni nouh wo doklama wo se thir khe bahchapai ma tong ou. Akhe Mousi thanng ha, thanng ye abo Isor bai tangbung tang di hing yagmo, bana hing yagmo, Mousi a haya khosni aboro thir khe Mousi bahcha sing khe, Isor se sorgo nching ye are khe chumo dei khe phaikhlai ye, abo tangbung wo se sorgo bai tangbung nouhkhong wo se, bo chingri toi nungmo dui so phonsing ya, are khe chumui se tong na khe aro wo, abo re khe ye. Akhe jemon abo chumui se abo nouhkhong kláiphai ha hing ya sing khe, Mousi hahsing ha. Abo tangbung wo hahsing ye aboro wo se Mousi ni thing yo se Isor kau sa ou. Abo Mousi hahsing ye ha le abo Israel ni mma-mpha rao abo tangbung doklama wo se thir khe bahcha ma tong na khe. Abo khe Mousi bahsing thanng ha, brao bo abo tangbung thir khe bahcha tongmo lore thanng ha. Abo khe Isor ortho nang khe ye, tini tangbung wo Isor, tangbung wo mchi yo ne, ri ni nouh se ha khe. Aboro Isor bai Mousi kau salai ou. Akhe Israel bsa rao ni baoh panda wo Isor kau sa mchumo pho no aboro khe se sa ou. Abo dei khe tini bo girza no chung tma ma tang phi mi hing ya sing khe, Isor bai mnusu phola wo toi kang ye tongmo, phola wo kha rai ye tongmo, Isor nching ye kha khom mai nai bai, Isor ni phola bai khe malai mai nai mani khe ye bo girza no le ma tang se. Mondoli hing ye se tma Isor ni brouh, Isor khathoinai rao. Ongba kano khe saoh no pho no Isor bai le malai mai soi te no. Abo dei khe gboi zaga blung rao pho no Isor no prarthana khe mai soi te no. Are phi pho Bible wo bo Bible ni kauthai nching ye chung tma nuh, girza nouh kahamma khe ye zaga banang ye tang ye, kuare nouh tang ye, Isor bai malai naima tini sal wo chung tho hing chung si no. Are ba khe no Isor bai malai thai zaga tini chung tang ye, bare khe chung ma tong. Roibar phuaing yo nrao Isor no kuare ni phaimo ni loge wo Isor sorgo ni je phaikhlai ye chini thing yo tongmung ye chung si nai khe no. Ongba karna khe girza nouh le, kuare nouh le khom le chung nang. Bo kroi le tini mondoli khalai chálai tongmo ortho kroi. Are ba khe bo zaga le Isor ni zaga, ongba karna khe chung kthar khe chung khe ti nai nang. Bo girza nouh le are are mane dam kau mai ya. Are Paul ha mnusu mkoih naigra khe le, je chung nouh tangmo di se kainung. Tire no, somoi somoi wa yam ching ong nai. Tma hing ya sing khe abo chung mnusu mkoih bai nuhmo ni pha baire wo, msi ni bser wo, Isor ni je tong hing tini chung si nai khe no. Are ba khe girza no chung man ti nai no. Brouh ba girza nouh wo le gbalai nai hing ye balam ti ya. Girza nouh wo le yaksoi gege yuilai ye gbalai nai hing ti ya. Isor no klái ye khlum ye, Isor ni ha ni baoh panda wo nangmo manoi chounglai nai khe ye, tini girza nouh wo tang kau ma si ta khrum khrum. Akhe para wo mnusu keha de ongpai ya. Nouhkhong baha le kangal pho no tongnai, nouhkhong baha le gnang pho no tongnai, nouhkhong baha le dukho malai nai pho nouhkhong pho no tongnai, nouhkhong baha le muhtoi bai khe tongnai pho no tongnai. Abo nouhkhong baha le khaphang leing ye, khaphang raing ye, phola wo Isor khathang ye tongnai pho no tongnai. Abo joto rao khe ye khaphang suk, khaphang santi mainai man khe ye girza nouh le juga ti se. Are ba khe chung le phung bre ti ha sing khe, uana khaphang uana dukho ong tong bo girza nouh phai ye prathana khe pho no chung si ya. Are ba khe ye, te mnusu ni tongmung, mnusu ni akol, mnusu ni chámung joto no snamnai bai khaphang gingkai tongmo kchang ri nai khe ye, tini bo girza nouh le tong se. Waiha Mautlang ni brouh tong tong si samai ya. Waiha le Mautlang wo, bemphong ya chini brouh rao se, ma chanda ni kautma wo keha khe kau sam pho no. Chanda ni kautma wo kau samo, isa ni gothe le ongnai thanng nai na. Keha abo mondoli member keha khna tongnai, abi a kau ta sa nung sa pho. Ba khe pulpit to wa bai khe bulai tong de khe nung. Girza no wo. Nung da na re phi to a khe chi abo no buli mchu to a hing le. Wa dola ma chalai tong de. Mondoli member le mang se cha si bo khe nung. He abde umor hai bo the phai ya mo na khe nung. Bulai le nung ya mondoli bo girza no le. Aro ba karna wo khe ye, tini chung girza no le betha khe ye, nai nai nang ou. Khe nang se khna le, gate kaham ma khe ya rao pho khe tingmai ya sing khe, chung kthar khe ye naichom ye kaham khe tingmo ruh bo se chraiha rao pho man ting ou. Are ya mani, msu tau no poing tau ha ri ye chung ting ya sing khe, abo girza no bagra rao le, abo ma pi se ong tong ou na khe. Aro ba khe be nai ye, suba khe girza no rao pho chung nai, chom nai khe ye nang ou. Tai phuh Isor ni kautma wo chung poremo ma ya sing khe Sam lombor thai, Sam number 44 na. Aboro nuhmo le bar khe se ou, O siphai rao ni Probhu, nini tongthai zaga le tma sa tongthao khe nuhthai nang. Aini thangmai ni jibon le nini nung no kuarenai no, girza no bsing yo se khathang ye muhtoi klái tong sing le. Abo no khathang ye no leing ye tong ha le. Aini khaphang rao, aini mmang rao, aini bahaing rao le Isor kthang thing yo se brongkhouh ye, O siphai rao ni Isor Probhu, aini Raja bai, aini Isor are hing ye mrung ye, beta khe Isor ni girza no tongchumo ni kau tong rao sa khou. Boro samo, Ipia kin hung chung kotlai ni kha tong ni sam kha aina thajo kani. Nini nouh bsing yo, nini girza nouh bsing yo nougkha saha tongmo le gboi zaga wo nouh sai, nougkha se, nouh saisa. Are khe sal saisa tongmo ni slái, Are khe tongthao kuh are hing ye sa ou. Nougkha saha khom nouh bsing yo, kuare nouh bsing yo tongmo le. Gboing zaga wo sal saisa jo khuihoihmo slái tongthao kuh ou hing ye bo Sam lombor 24:4 soinai la khe sa ou. Tma mi, Israel bsa rao sleing tnang ou. Sleing tnang phuh somoi yo Babulon sleing ching ye Jerusalem zaga no brang are khe nai hing ye, Jerusalem temple no nai hing ye brang kha bai hing ou. Aboro wo brang sleing khe di yo brang no je Babulon ha no tang khe rao brang tang ye ma tong ou. Sleing klái ye khosni brang Isor ni mondir wo kaham akhe Isor bai malai ye, Isor bai pal khe brang tong no brang kha thanng ou. Abo no kha thanng bo karon wo khe bo kauma no Israel bsa rao sakhouh ou. Khaphang dukho malaimo khe ye, khaphang dugu kong bo karon wo khe, O Probhu, nini nouh wo, nini nouh ni nouhkhla wo saha tongmo le, gboing zaga wo sal saisa tongmo slái gun tong ou hing ye, Isor ni nouh no kha thanngmo ni kautma. Are khe sa ou Isor ni brouh rao. He abo dei khe tini boro wo phainai rao pho, takhu rao phu rao. Tini chung tangchánai bsa pho no ong khna, chakri samung tangchánai bsa pho no ong khna, abo dei khe jat jat bepar thongchánai pho chung ongmai ou. Are hingphi pho, baksungha ni roibar saha da, daoh le, Isor ni mondir no wo phai ye, Isor no kuare ye, Isor bai pal khe malai ye, khaphang bukti khe ye, chini khaphang santona mai mai man khe ye, chung chounglai nai Christian rao le. Are ong ya mani tini Christian pho abo, Christian ya pho abo, sapta pho abo, Christian pho abo chung tong ha sing khe, Christian no mo ni muiyo ma tong. Kroi. Ma bai bo khom no rao ba apra to tang ting ya. Nung bai ang Isor bai malai thai zaga ma nang mi chu si nai khe. Are ba khe tini tai pho sa ha, brouh ba le girza no tang chu pho ma tang ya, Isor bai mthaohmo khe ti. Ma se nung bai ang le, salim kha dei khe girza no tang ye, Isor no puse phi mai ni mar khe jo kam ni mo le, asa khakchang puse ni chu sa phi mai ni. Communist ha rao wo, ate khe Musalman, agarai bo zaga rao wo, khom no bo girza no, girza no hahnai ka le, kau khua bai sa dera sing khe Musalman rao tongmo, militant rao tongmo zaga le thoi mi se. Christian ni si ya sing khe. Tabo, yang, Kenya ha wo, Kenya ha wo, chini pastor bsayouh keha missionary thanng tong. Nairobi yo. Aboro wo bung khe hotel wo se tangma tong. Abo hotel ni brouh mai cháphainai rao no welcome ye ma tong. Ba khe bsing bsing no bung missionary se. Abo mai chá ni phainai rao no, Musalman rao no, Isor ni kautma kaham sakhnari ye Christian khe nai khe bung tong se. Mai se are khe mma pola nuhgra ni khe le receptionist ni khe tong na khe bung. Bele Isor ni samung no, abo dei sa khe ye Isor ni kau samung kha dei sa tongmai phi ya pho. Be Isor ni kautma kaham mai nai ha sing khe, hotel wo reception keha se pho ang tong si ya no ye missionary khaphang te sa khe tong o be sa le. Boro rao le khe, je sam slái pa phai bo Isor ni kau sa tongmai khe chung. Ma chung no hamya chaya hing pho. Beno hingsa ni dang ya sing khe. Bodei zaga rao wo tini chung Isor ni kautma kaham sa khe phuh jo sa ni ta pura pura. Nini boro Damsora wo chini Bru tongnai rao Christian le sapta bang phuh. Tini bodei rao no Isor mukto khemo kau rao, Isor tuikhouhmo kau rao no chung sa ye khnari ye. Bo girza no wo nung bai ang si dei khe brao se si ya si khe brao pho hahphai nai. Nung bai ang nungmo dei khe brao pho nuh ya si khe hahphai nai. Abo no chung si ye, chini takhu, chini bahai ba, bale phe, mthui bale phemo takhu rao pho, si mi ong ha sing khe, nung bai ang dei khe Isor no boro zaga chi ye, top khe bini chung si ye ni khe nang. Are ma khe abo rao ba suan samung tha la. Are, ekhe ang ma chung Tripura wo, bo chini Pastor Soron Kumar research khemo ni sing ye, Bru Reang hing ye naima lakha noi kchar tong mi sa ou. Aboro lakha noi kchar wo saisi khol pho chung Christian ong ya. Lakha noi thaoh ya. Are, ekhe yakgra pho se, yaksi pho se ya khe ye, ong ye, kaya rao no mane pai ni tong. Abo rao no siri ye, nuhri ye, bodei khe girza kaham khe tangri ye, Isor no brao pho puse mai ni bang phuh josuh phai nai. Tini nung bai ang tang ya wa sing khe, nung bai ang, baihkhouh ye, tang ya ba khe sbo tangnai ha la. Chini sahka wo Isor pocha ri mi chu si nai no. Nung se abo rao no thanng ye sa ye, brao kau le ya sing khe, brao ni dus se. Mai se ja thanng ye sa ya bai khe ye, brao se phola kma ye, hor kundu thanng de ong ye aini thing souhphai ya sing khe, nini thing yo brao ni thui dam le ang lakai suh le khe Isor sa. Aro ba khe tini boro girza no phiaomo, bo girza no le boro mangthaoh ya khou. Tripura manang wo si ya khou ye tongnai rao si mai ni man khe, haba lamai ni man khe, raisamo jo hing chu si ni khe no. Brao pho nung bai ang dei khe Isor no khathoimo asing khe, simo asing khe, tini brao pho are are man tong ya. Brao pho phai ye bo girza wo, Isor no baju phai nai sei. Aro ba khe ye Isor ni kuarenouh no, Isor ni bajumo no le, are mani taoh mi hing ye, chung nai ya. Isor ortho nang khe ye, moilo nang khe chung no tang ye, ri mi hing chung si nang khe ye nang. Aro ba khe tini phainai rao, bo girza nouh no kaham khe ye je brouh pho boro wo, ma che ya, ma nung ya, kangal, gorib, khaphang leing tongnai, khaphang dukho mai ye tongnai, abo dei khe ye gnang gristi, jaboti brouh boro wo kthum phaimai ni mani khe ye, phai di chung haba lalai na, phai thoilai na. Bo girza nouh pho gbangma ni ya bai khe ye, tre tang snammo jo souhphai mai ni mani khe ye, member pho chung gbau ri ye lalai na. Aro ba karna wo khe ye, Isor ni, boro wo tai phuh wo Sam lombor 127 yo tma. Isor se tang ya ong ha sing khe, girza nouh tangnai rao le, are mani tang tong se. Abo dei khe Isor se naichom khrui ya ong ha sing khe, santi ong khrui ya sing khe, para no santi ongnai rao le, are mani santi ongpai tong se. Are ba khe Isor kthang ni je se girza pho tang nuh nai nang ou. Isor kthang ni je tongmo girza nuh nai nang ou. Are ya mani mondoli bsing yo rehche kaoh ya khe ye, mondoli houhgra bai houhgra kthalai ya khe ye, abo dei khe kaohlai tui, kaohlai pehkho te pehkho te ong ye tongmo mondoli rao le tini betha khe chung choung phainai nai nang ou. Bo ya bai le onek khe khakchang khusi khe ma tong ou. Tini Mizoram wo, are bai le chung mondoli hing tonglai ou, chini Bru phung thu, skam phung thu. Baha mondoli le, mondoli houhgra bai houhgra, dailai mai ya khe ye, onglai ye politics ba phung thu, jeba ba phung thu. Khe ye mondoli pehkho bora pho no gbangma tong. Takhu rao, mkhu rao, tini chung chini thing abo dei jama souhphai ya khosni, chung pho betha khe chung souh nai khe nang ou. Isor no keha chouh se raja khe ye, Isor no keha chouh se tuithenai wo khe chung la ye, betha khe Isor no chung man ting ye, bini manoi no chung palao nai khe ye nang ou. Tini yo bo girza ktal khusamo wo chung si ya nai le, boro wo chung Isor bai kautma kaham salai ni zaga se. Isor bai malai ni zaga se. Isor bai pa chung tonglai ni zaga se. Koi sokal wo khaphang hamya tui ye chung bo girza no wo hahnai ong ya. Aro ba khe Isor bai pal malai bo zaga ong ba khe ye, chini khaphang pho kthar khe ye, chini khaphang pho buskang Isor bai malai ni khe hoih ye samung chung tangnai nang ou. Bini mondoli rao khe nangmo manoi le Isor si ou. Borsa, bosinoi, kapri pra bai tini yo mondoli kaham ba khe ong ye, khomnouh rao kaham ba khe chung mai ye thanngmo rao le, takhu rao, mkhu rao, Isor samung tang se chung ya khe hingthai zaga, thethai zaga chung kroi. Aro ba khe ye, tini Isor le tre pho no samung tangnai, chung khathoimai rao le bung le samung tang se ong nai ye chung si nai khe ye nang ou. Aro ba khe Isor ni phaimai bodei khe chung naimo, betha khe ye, boro ni ching ye Isor bai malai ye, Isor bai pal khe tonglai nai mani khe ye, bo kuarenouh no chung khe na. Isor se bini kau samo joto no sahka si.